Árið 2011 hófst bólusetning á Íslandi gegn 10 algengustu undirtípunum af streptokokks pneumoniae eða pneumokokkum. Pneumokokkar er ein algengasta bakterían sem veldur eyrnabólgum í börnum, lungnabólgum og ífarandi sjúkdómum í bæði börnum og fullorðnum. Þess má geta að 50-60% af öllum ungu börnum bera þessa bakteríu að öllu jafna. Á Íslandi 10 árum fyrir bólusetninguna þá er 500 einstaklingar sem greinast með ífarandi pneumókokkasýkingar á Íslandi og 50 einstaklingar látast vegna þess að það er að fjögur börn. Áður en bólusetningin hófst þá greindust um það bil 60% af börnum með eyrnabólgu allavega einu sinni fyrir 30 ára aldur og mikið af þeim voru með endurtekna sýkingar. Markmið doktorsritgerðar minna var að mæla árangur bólusetninganna bæði gegn sýkingum í börnum og bera hlutfalli ungra barna með þessa bakteríu. Rannsóknin skiptist í fjórar rannsóknir. Í fyrstu rannsókninni var aðalniðurstaðan svo að það var 94% fækkun í bera hlutfalli þeirra hjúpgerða sem bólusett var fyrir, þessum algengustu hjúpgerðum. Einnig sáum við að sýklalyfa ónæmi í þessum börnum var minkað, þannig að sýklalyfin virka betur á þessi börn. Í rannsókn 2 var skoðuð við eyrnabólgur, skoðuðum allar komur, allra barna, fæddu 2005 til 2015, fram á 30 ára aldur og báru saman bólusett og óbólusett börn. Og niðurstaðan þar var að það var nánast fjórðungslækkun í heildar komum vegna eyrnabólgu í þessum börnum. Og einnig voru færri börn og var aðeins 56% miðað við 60% sem greindust allavega einu sinni með eyrnabólgu og svo sáum við talsverða lækkun í börnum sem voru með endurtekna sýkingar. Þannig að börn sem voru með fleiri heldur en 5 eyrnabólgur innan við 30 ára aldur þeim fækkaði hlutfallslega talsvert. Það má rauninni segja fyrir hver fjögur bólusett börn þá minnkum við eina bráða miðeyrnabólgu í börnum. Í þriðju rannsókninni var skoðið komur á bráðamóttöku barna vegna öndunarfærasýkinga og það sáum við að var fjórðungslækkun bæði komur vegna eyrnabólgu og vegna lungnabólgu hjá ungum börnum. Í fjórðu rannsókninni var skoðið við innlagnir á barnaspítala hringsins og þá sáum við að það var 20% fækkun í innlögnu vegna lungnabólgu og 93% fækkun í innlögnu vegna ífarandi pneumókokkasýkinga. En það eru sýkinga þar sem pneumókokkar finnast í blóði, í mænuvökva eða liðum til dæmis. Við erum að tala fækkunum fjórðung í komum og innlögnum vegna algengustu sjúkdómana og 93% fækkun í ífarandi sýkingum sem er alveg stórkostlegur árangur. Ekkert bólusett barn hefur fengið ífarandi sjúkdóm út af þessari undirtýpu. Það má draga þá ályktun af þessu niðurstöðum að álag á heilbrigðiskerfi hefur minnkað og lífsgæði hafa aukist hjá ungu börnum og foreldrum þeirra.